Manera nos a bin ta informa abo, Aruba ta den un porta di un celebracion grandi. Prome, 2 y 3 di mei, nos ta celebra 200 aña di Reino y tambe 350 aña di Korps Marine. Tambe cerca cu Su Mahestad Rey Willem Alexander y Reina Maxima lo ta di bishita. E festividad ta contagiando henter nos comunidad, unda cu nos lo goza di actividad unico. Dia 1 y 2 di mei nos tambe tin un Silent Cinema, ta algo cu prome biaha ta wordo haci aki na Aruba, unda cu nos tambe pone un screen di 5 meter den awa, caminda tur famia, desde grandi, mucho chikito, por bin aki na Renaissance y nan por mira pelicula completamente gratis. Esta e un encarga pa pone screen, nos tambe pone esaki riba un barge, e tambe wordo sigura, tambe tin e efecto di sound, lighting, cu ta haciendo posibel tambe pa tur esnan cu ta bin wak movie pa nan por wak esaki. Esaki a tuma lunanan di preparacion pa por mira cua ta e miho locatie pa por pone, con pa haci esaki, pero nos ta cla completamente cu esaki nan. Comunidad lo bay disfruta di un screen grandi flotando den awa. Un idea cu a surgi for di e propio tema di festividad den prome fin di siman di luna di mei, Sail Aruba 2015. Evento nan ta wordo haci tanto den airport na Aruba, nos sa nos kier haci algo diferente. Pone screen den lama rinana e ta fit tambe locual ta e concepto di Sail Aruba. Esnan riba boto por wak e pelicula y esnan na canto e tambe ta un screen di dos banda por wak e pelicula nan. Si mi por menciona algun di e pelicula nan, dia 1 di mei, nos tambe tin pa 6 or di atardi Finding Nemo. Esaki nos a pensa special riba nos muchanan. 9 or di anochi nos tambe tin e pelicula di Boy Curie. Nos tambe tin riba diasabra 6 or Pirates of the Caribbean. 8 or y mei Jaws y 10 or y mei Titanic. Wow. E manera por scucha ta completamente gratis, no mester ni registra. Djis bay cu famia cu stoel y disfruta di pelicula den aire liber.